Finìa cu ssa, carusu! E ora ti fazzu pèntiri ca nun muristi dda vota sutta ddi petri. Chi ci fai ccà, Damianu? Arrispunnimi. Tantu risi stu carusu. Na dumanna ti fici. U carusu ha un debbitu. Assicutammu, ma scuru era, nun nni nn'addunammu ca trasemu ccà. Nun vi vulevamu mancari di rispettu. Ora nu ripigghiammu e nni nni emu. U carusu 'un veni a nudda banna. Finchì nun nni ripaga u debbitu, u carusu apparteni a nuàutri. Nta ma terra 'un v'apparteni nenti. Ci ha diri ô to capu ca u carusu ora u proteggu iu. Disonorati a tregua n'autra vota e a to famigghia havi a pagari. Cu u sangu. Vi nni putiti iri. E nuatri rischiamu a guerra chî Spadaru p'un carusu. Sempri megghiu ca lassàricci pinsari ca ni ponnu fari fissa senza pagari u daziu. Po' travagghiari? Sì. Allura purtatillu, Luca. Opera tua è? U sfigurasti? Sì. A don Turrisu 'un ci piàciunu chiddi ca fannu accussì. Pi tua furtuna, i Spadaru ci piàciunu ancora cchiù picca. Comu ti chiami? Enzo. Va bonu, Enzo. Amuninni.